Adiós, atasco. No lo pillaré otra vez cuando salga del centro comercial. Entro por aquí, mirar, por aquí vive gente. Ya estamos en Valencia. Mira una abuelita ahí a la izquierda. ¡Hola! Los arbolitos llenos de mandarinas que son naturales, pero de decoración nada más. Para consumo no son buenas.